טייערע לעכטיגע ברידער בארצינו הקדושה, ארץ אשר עיני ה' אלוקיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. רבותי, מיר קומען דא רעדן אפאר ווערטער, נישט צו לאנג, און די היינטיגע שיעור הייסט מיטן נאמען א ארץ ישראל'דיגע קאווע. מען געדענקט נאך די קאווע שיעורים אין די צייט פון קאראנע? נו, איז געגאנגען, לאמיר אנהייבן. אוי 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 קאווע אל השם, אוי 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 קאווע אל השם, אוי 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 קאווע אל השם, קאווע אל השם, אוי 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 קאווע אל השם, אוי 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 קאווע אל השם, אוי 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 קאווע אל השם, קאווע אל השם. אוי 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 חזק ואמץ לבך, אוי חזק ואמץ לבך, חזק ואמץ ואמץ לבך, וקוה וקוה אל השם, איי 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 חזק ואמץ לבך, אוי חזק ואמץ לבך, חזק ואמץ ואמץ לבך, וקוה וקוה אל ה. יא רבותי, אין ארץ ישראל איז מען צוגעוואוינט, מען קומט קיין מירון לג בעומר אדער נאך פלעצער איז אלעמאל דא א איד א נדבן וואס איז מנדב א אמעריקאנע קאווע, יא אז ארץ ישראל'דיגע איד קען טרינקן אמעריקאנע קאווע איז דאס א גאנצע זאך, מען וועט כמעט נישט טרעפן א אמעריקאנע איד זאל זוכן צו טרינקן ארץ ישראל'דיגע קאווע, עס איז נישט ממש, הגם מען טאר נישט אזוי רעדן, עפר ארץ ישראל איז אויך א גרויסע זאך, אבער רבותי, היינט גייט דא זיצן א איד אין אמעריקע און טרינקן ארץ ישראל'דיגע קאווע, יעצט גייען מיר זיך מחזק זיין רבותי, קוה אל השם חזק ויאמץ לבך וקוה אל השם, און די אמת איז נישט נאר ארץ ישראל'דיגע קאווע, אידן אין חוץ לארץ דארפן אויך חיזוק, אונז זעמער אלע צובראכן, אונז זעמער אלע, אונז זעמער אלע דעם זעלבן אין דעם זעלבן שיף, אונז זעמער אלע דעם זעלבן שיף, אויב איינער מיינט אז מ'זיצט דא אין אמעריקע געשמאק און רואיג, און יא, מ'הערט אביסל נייעס, ס'איז נישט ממש אזוי, כולנו בני איש אחד נחנו. די נייעס איז אנגעקומען ביי אונז אין אמעריקע ליידער שוין אינמיטן יום טוב האט מען שוין געהערט דא דארטן האלבע מעשות, און ס'איז נישט געווען גרינג, ס'האט אביסל צושטערט אונזער יום טוב, און דער אמת איז רבותי איך זאג שוין, מיין פלאן איז געווען האפענטליך, ס'איז נאך אלץ די פלאן, ס'איז נאך צו געבן א געהעריגע שיעור די וואך א וועכנטליכע שיעור וואס איז שוין לאנג נישט געווען. א שיעור אויף פרשת השבוע אויף פרשת בראשית, און מען האפט אז ס'וועט נאך זיין נאך א שיעור די וואך אויף דעם, אבער וויבאלד אזויפיל מענטשן האבן אריינגעשיקט לעצטע פאר טעג מעסעדזשעס אז זיי ווארטן פאר אביסל חיזוק, איך זאג ענק באמת איך שפיר זיך נישט ראוי פאר דעם, ממש נישט, מענטשן קענען טראכטן ווער ביסטו מלכ'ל, דו וואוינסט אין אמעריקע, דו ווייסט נישט וואס גייט דא פאר, דו הייבסט נישט אן וויסן וואס גייט דא פאר, יא אוודאי מען הערט די נייעס, מען גיבט א קרעכץ צו, יא זייער געשמאק צוצוקרעכצן, דו ווייסט דו ווייסט וויאזוי אונז שפירן מיר דא, דו ווייסט וויאזוי אונז זיצט מיר דא אינדערהיים אין פחד, דו ווייסט וואס גייט דא פאר, קינדער, מען גייט נישט אין חדר, מען נישט אהין אהער, מען דארף לויפן צו די מקלטים, און מען הערט די אזעקות און ס'טוט זיך, ס'איז נישט גרינג, זיצט מען דארט אין אמעריקע און הייבט אן געבן חיזוק, שכוח, שכוח, דו ביסט נישט אין מיין מצב, עטס ווייסט מען פארציילט איך ס'איז אמאל געווען איינער אמאל געקומען צום דאקטער, מיט א גרויסן געשווילעכץ אויפן האלז, א גרויסע אנגעבלאזן געווען א האלבע האלבע האלז, און דער דאקטער קוקט אים אן און ער זאגט, נע, איך זארג מיך נישט, איך וואלט מיך נישט געזארגט אויף דעם, נע. אויף ענגליש זאגט מען עס, I wouldn't be concerned about it. רופט זיך אן דער פאציענט, יא, איך אויך נישט, איך בין אויך נישט באזארגט. זאגט ער, אזוי, ביסט נישט באזארגט, פארוואס ביסטו געקומען? זאגט ער, ניין, און איך ווען איך זעה דיך דאקטער מיט דעם געשווילעכץ וואלט איך אויכעט געזאגט אז איך בין נישט באזארגט, אבער וויבאלד ס'איז יא מיין געשווילעכץ בין איך שוין יא באזארגט. זייער זייער גרינג צו זאגן פאר יענעם, יא, נישט געפערליך, ס'וועט זיין גוט, ס'איז שכוח, אוודאי, ביסט נישט אין די מצב, וויאזוי ווייסטו? אבער רבותי אזוי ווי איך האב געזאגט, ס'איז נישט ממש אזוי, ס'איז נישט ממש אזוי אפילו אין אמעריקע, אידן ווילן, אונז זעמער אלע איינס, אונז זעמער אלע איין גרויסע משפחה, און אוודאי און אוודאי, ס'קומט אזא מין מצב אין ארץ ישראל, איך דערמאן מיך פון די יארן ווען איך בין געווען אלס בחור אין ישיבה אין ארץ ישראל, עס איז געווען די טעג פון די אינטיפאדא. הגם יעצט איז ס'איז ליידער ליידער ערגער יעצט די מצב וואס איז געווען דעמאלטס, אבער איך דערמאן מיך, ס'קומט ארויף די זכרונות, די פחדים וואס איז דעמאלטס געווען, די די מי יודע מה ילד יום וואס איז געווען, איז רבותי, בין איך קום איך דווקא יא ארויף דא אפאר מינוט צו רעדן בעיקר פאר אחינו המקשיבים אין ארץ ישראל, און אויב אפאר אידן אין חוץ לארץ וועלן אויך שטילערהייט אויסהערן דעם שיעור, נו, על איך זיי מוחל זיין, אבער בעיקר איז דאס געמאכט פאר ארץ ישראל'דיגע אידן. רבותי! דא דא א א גרויסע צומישעניש אין די טעג, א ריזיגע צומישעניש, דער עולם זיצט מען ווייסט נישט, לאמיר זאגן בעסער, דא א בלבול המחשבות, וואס טראכט מען? וואס טראכט מען? וואס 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 דארף מען דא טון? ווי ווי גייט מען? ווי קומט מען? אויב מען קען עס אביסל, לאמיר עס אביסל צונעמען, און איך וואלט עס צוטיילט אז ס'איז דא דא דריי חלקים פון מחשבות וואס דרייען זיך ביי מענטשן, לאמיר עס מאכן, לאמיר עס צונעמען אויף קליין געלט. חלק א' איז דער חלק האבילות און דער צער אויף דאס וואס איז ליידער געשען. דאס וואס איז ליידער געשען. ס'איז ליידער געשען וואס איז געשען. מ'רעדט דא פון א מעשה וואס איז יארן יארן לאנג נישט געווען אזא מין אזא מין טראגעדיע בסדר גודל וואס דא איז געשען. מ'רעדט ליידער וועגן הונדערטער הונדערטער וואס זענען שוין נעבעך נישט מיט אונז. כ'ווייס נישט ווי די מספרים האלטן, כ'מיין עס איז שוין ליידער אין טויזנט שוין. און ס'איז זייער זייער נישט זייער זייער נישט קיין זאך וואס אונז ווייסן אפילו וויאזוי מען עסט דאס, בפרט אז מען רעדט וועגן אידן וואס זענען נאך נעבעך פאר'משכנ'ט, וויפיל משכונות ס'איז נאך דא, דאס איז איין חלק, יא די חלק די צער און די אבל, דאס איז די ערשטע חלק, ס'איז דא א צווייטע חלק, די פחד וואס גייט געשען, וואס גייט דא זיין, וויאזוי גייט זיך דאס ענדיגן, וואס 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 נאך גייט דא געשען, יא דאס איז נאך א חלק וואס וואס איז מטריד אונזערע מחשבות זייער שטארק. און שפעטער די דריטע חלק וואס בעצם דארף דאס זיין די ערשטע חלק, אונז זעמיר דאך אידישע קינדער בני אברהם יצחק יעקב, וואס וויל די אייבערשטער דא? וואס וואס איז די מסר פון הימל? וואס דארף מען דא טון? אדרבה זאל די אייבערשטער זאגן קלאר אז דאס דארף מען מתקן זיין און דאס וועט מען טון. דאס איז די בלבול וואס גייט פאר, און בפרט ווען אלע דריי חלקים וואס אונז האבן יעצט גערעדט גייט א גאנצע צייט פאר אין אונזער קאפ, מ'האלט אין איין מדדה זיין פון דעם צו דעם, פון דעם צו דעם, פון דעם צו דעם, אין לשון קודש הייסט עס ס'איז מתסכל, יא, ווי די ווארט ס'איז, מ'ווייסט נישט וואס צו טראכטן פריער, מ'איז אינגאנצן צומישט, און מ'ציטערט, און מ'ציטערט. איז רבותי לאמיר צונעמען אלע דריי חלקים, און לאמיר זען ווי אזוי אונז קען מיר אביסעלע אפשר מיטן אייבערשטנ'ס הילף בסייעתא דשמיא מיט די כח הרבים פון אידן וואס הערן אויס, מען קען אביסעלע לייכטער מאכן אין דעם מצב. לאמיר נעמען די ערשטע חלק, די חלק איז די חלק הצער און די חלק האבל אויף דאס וואס איז נעבעך ליידער געשען. רבותי די חלק אוודאי יא, ס'דארף זיין, ס'דארף זיין, ס'דארף וויי טון. נישט נאר ס'דארף וויי טון, איך וועל צולייגן נאך מער, הלוואי זאל דאס טאקע וויי טון. הלוואי זאל מען שוין איינמאל פאר אלעמאל אריינלייגן אין אונזער קאפ, אז יעדע איד באשר הוא שם, נישט קיין נפקא מינה פון וועלכע קרייז ער קומט, און נישט קיין חילוק פונקטליך ווי אזוי ער זעט אויס, די עצם דאס אז א איד איז א איד, און ווען א איד גייט אוועק פון די וועלט, און בפרט אויב ס'איז ליידער אויף א אופן פון מיתות אכזריות און משונות, דארף עס וויי טון פאר יעדן איינער פון אונז, נישט קיין חילוק ווער דער איד איז געווען, וואס וואס איז געווען זיין סטאטוס דעמאלטס אין אידישקייט, ס'איז נישט אונזער נפקא מינה, ווען מען עפנט אויף ספרי תלמידי בעל שם און מען זעט וואס מיינט דער מושג פון א נפש ישראל, וואס מיינט א איד א חלק אלוקה ממעל, אז ס'דרייט זיך א איד אויף דער וועלט מיט צלם אלוקים, זרע אברהם יצחק ויעקב, ער ברענגט אראפ השראת השכינה נאר מיט דעם אליינס אז ער איז דא, אז ער עקזיסטירט, רבותי, און אז מען טראכט אריין אז ליידער. אין די געגנט פון טויזנט אזעלכע צלם אלוקים'ס זענען אפגעריסן געווארן פון די וועלט אין אזא קורצע תקופה ליידער, דארף עס אונז געבן א שאקל, אוודאי דארף עס געבן א שאקל, און אוודאי און אוודאי רבותי אין די זעלבע צייט מתפלל זיין, מתפלל זיין, נעמען זמנים יעדן טאג וואס מ'איז מתפלל אויף אחינו בני ישראל הנתונים בצרה בשביה, בשעת אונז רעדן יעצט איז ליידער דא בצרה בשביה. און זיי זאלן ארויסגיין פון דארטן, המקום ירחם עליהם ויוציאם מאפילה לאורה משעבוד לגאולה, השתא בעגלא ובזמן קריב, שוין, שוין געשען. רבותי דאס איז זיכער דער חלק, ס'איז זיכער אז דא א מציאות פון משתתף זיין בצער פון א איד, און נישט אזויפיל טראכטן אז עס איז נישט ממש אין מיין געגנט, קוק ס'איז גאנץ ווייט פון אונז, ס'איז ס'איז נישט ממש געשען דא, מען דארף וויסן אונז זעמיר אידן, אונז זעמיר אידן און ס'טוט אונז באמת וויי, ס'טוט אונז וויי און און מען דארף זיך קענען אריינלייגן אין דעם, און בעיקר מתפלל זיין, מתפלל זיין צום אייבערשטן אז מען זאל שוין ממש בקרוב נישט הערן די זאך און ס'זאל זיך אויס אויסארבעטן לטובה, דאס איז די ערשטע חלק. לאמיר צוגיין צו די חלק פון די פחד. איך גלייב אז רוב אידן וואס האבן געבעטן אז זיי ווילן יעצט האבן א שטיקל שיעור, האבן זיי מער געמיינט דעם חלק, וואס טוט מען מיט די פחד? וואס טוט מען מיט דעם פחד? איז רבותי, לאמיר צונעמען א מינוט צוויי, וואס איז דאס פחד? וואס מיינט פחד? כ'האב מורא! כ'האב מורא פון וואס? וואס האסטו מורא? לאמיר פארשטיין. פחד מיינט. וואס וועט זיין מיט די עתיד, יא, נישט מיט די הווה, מיט די עתיד, וואס וועט זיין? וואס גייט געשען? שטעלט זיך פאר רבותי אז אין א שעה ארום, יא אין א שעה, לאמיר זאגן מ'איז יעצט מודיע דא אין די גאנצע לאנד, אז מ'האט מודיע געווען, ס'האבן זיך אריינגעמישט אמעריקע מיט ענגלאנד, אלע האבן זיך אריינגעמישט, און ס'גייט זיין א הפסקת אש אין א שעה ארום, געענדיגט! אין איין סעקונדע די גאנצע פחד אה, בארואיגט זיך, יא, אין איין מינוט, מ'ווייסט אז ס'גייט זיך באלד ענדיגן, 9 אזייגער איז געענדיגט די גאנצע מעשה, אלע לייגן אראפ די געווער, און דאס איז עס, שוין, אויס פחד. אפילו מען ווייסט אז יעצט איז אויך דא צרות, דא געשען, דארט געשען, יא, אבער מען ווייסט באלד, מען ווייסט בערך, מען זעט שוין דעם דעם לעכטיגקייט ארויס פון דעם tunnel, און מען ווייסט ווי מען גייט ארויס פון דא. פחד מיינט, איך ווייס נישט וואס וועט זיין, איך ווייס נישט, איך ווייס נישט, יא, ס'איז א שרעקליכע זאך די הרגשה, איך וועל געבן א משל, איך אלס קינד, נישט קיין משל, ס'איז ליידער א נמשל, איך אלס קינד האב איך זייער אסאך מאל זוכה געווען צו דעם מעמד הוד, איך ווייס נישט וויפיל פון אונזערע צוהערערס פון דעם שיעור האבן זוכה געווען צו אזא מין מעמד, אפשר אפשר האט עס יעדער איינער געהאט כאטש איינמאל אלס קינד, אבער איך האב עס געהאט אסאך מאל, יעדע יאר כמעט אלס קינד, פון כיתה ד' און ארויף, האב איך געהאט אפאר מאל א יאר דעם מעמד, ווי מיין מלמד געבט א שריי ווען מרדכי קומט דא אהער, און איך פלעג צוקומען, ער פלעגט מיר זאגן טוה אויס די ברילן, איך האב געדארפט אויסטון די ברילן, און ער האט מיר צוגערופן צום טיש, שטיי דא, דא דא דא, שטיי דא, שטיי דא, שטיי דא, שטיי דא, שטיי דא, און איך האב ארויפגעלייגט ביידע הענט אזוי אויפן פנים, און ער האט מיך אנגעהויבן מסביר זיין א דרשה פון 2 מינוט. דו ווייסט פארוואס דו גייסט יעצט כאפן א פאטש? דו ווייסט פארוואס? דו ווייסט וואס דו האסט געטון? דו ווייסט אז דו האסט דא געשטערט אין קלאס? דו ווייסט? און שפעטער, איך ווייס שוין אסאך פון מיינע מלמדים האבן געהאלטן אז זייער חכמת היד דארף זיך טרעפן מיט מיין חכמת הפרצוף, און חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, ס'איז געווען עפעס א מורא'דיגע מעמד. פיין. און כ'האב באקומען אזא הכנה צום פאטש 2 מינוט, און צום סוף האט זיך עס געענדיגט, פאך! זעץ זיך אפ אויף דיין פלאץ, זעץ זיך אפ אויף דיין פלאץ, מער וויל איך נישט זען טון, okay. עטס ווייסט פון די גאנצע 2 מינוט וואס איך בין געשטאנען ביי מיין רעבן, וועלכע פון די 2 מינוט איז געווען די גרינגסטע רגע, די לייכטסטע סעקונדע? עטס ווייסט וועלכע איז געווען די גרינגסטע? ווען איך האב געכאפט די פאטש. די פאטש אליינס האט שוין נישט אזוי וויי געטון ווי די הכנה צו דעם פאטש, די גרייטן זיך צום פאטש, פארוואס? ווייל די גרייטן צום פאטש איז פחד, איז עתיד, און נערוון, ס'איז מחשבה, מחשבה איז זייער זייער גרויס, מחשבה, דאגה, די אלע זאכן איז אסאך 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 גרעסער ווי די פאטש אליינס, די פאטש אליינס איז זייער מוגדר, יא, ס'איז א פראסק, ס'טוט וויי, אך! מריטת לחי, הושענא הושענא און א גוטע נאכט. אבער די הכנה, ס'גייט קומען א פאטש, און די רבי האט שוין אויסגעטון די גלעזער, און מ'גייט שוין, יא, אזוי איז עס. אז מ'וועט מאכן א חשבון אין אונזער לעבן, זייער אסאך זאכן וואס איז געשען אין אונזער לעבן, מ'קען עס באהאנדלען, מ'קען עס, okay, ס'איז געשען, ס'איז געשען. אבער די פחד פון וואס גייט געשען, וואס וועט נאך געשען, דאס איז מאכט א מענטש קראנק. דארף זיין זייער קלאר. איז רבותי, לאמיר זיין זייער קלאר, ס'דערמאנט מיך אויך פון נאך א ווערטל, מעג נאך זאגן א ווערטל אין די טעג? נאך איין ווערטל, כ'האב שוין אסאך מאל פארציילט, כ'פלעג אהיימקומען אסאך מאל ביינאכט נאך א בדחנות, כ'האב געענדיגט א מצוה טאנץ, און וואס טוט א בדחן ווען ער קומט אהיים פון א מצוה טאנץ? ער עפנט אויף די טאשן, און ער נעמט ארויס די שבת געלט וואס מ'האט אים געגעבן א גאנצע מצוה טאנץ, יא, מ'געט דאך יעדער געט עס צוקנייטשט, ס'איז א מנהג אז ווייסט פארוואס, אבער אין אמעריקע גייט עס יעדע שבת געלט קומט אזא צוקנייטשטע צוקנייטשטע דאלער עפעס אזוי, און ס'ליגט אין מיין טאש פול מיט זעלכע קליינע קליינע מטוסים, airplanes, מיט שיפעלעך, אלץ קליינע הארע ליגט דארטן, שוין, קומט אהיים, דארף מען ארויסנעמען, שוין, כ'פלעג ארויסנעמען אסאך מאל, און כ'פלעג זען אז די גאנצע גרויסע פעקל פון שבת געלט זיך געמאכט, האט מען נישט געמאכט מער ווי 12 דאלער, ס'איז גארנישט, יא, ס'איז גארנישט, כ'האב שוין געמיינט כ'האב געמאכט ווער ווייסט וואס, און פון גרויס נערוון וואס כ'האב געטון איז. צווישן דארטן 2 אזייגער ביינאכט, כ'פלעג מיר אזוי ברוגז, אזוי פון ברוגז'דיגערהייט פלעג איך געבן אזא ווארף אראפ ביידע שיך, אבער מיט אזא זעץ, בום! בום! ווייסט דאך אזוי. איך האב געוואוינט אויף א צווייטן שטאק, איין טאג קומט צו מיר מיין שכן אונטן, א איד איז שוין באלד 80 יאר אלט, ער זאגט מיר, מלאך טו מיר א טובה, דו יעדע נאכט האסטו א מנהג, דו קומסט אהיים 2 אזייגער ביינאכט, און דו געסט א טראסק אפ דיינע שיך, איך בין א אלטע איד, איך שלאף שוין פון 7 אזייגער ביינאכט, יעדע נאכט 2 אזייגער הער איך פום! פום! אפשר הערסטו אויפמאכן די פום פום? זאג איך, אוי וויי, כ'האב נישט געכאפט אז עס bother ט דיך, איר האט עס געהערט? יא, איך הער עס יעדע נאכט, איך אנטשולדיגט מער טו איך עס נישט, מער טו איך עס נישט. א נאכט שפעטער קום איך אהיים פון מצוה טאנץ, איך געב א קוק, איך האב נישט געמאכט מער ווי 6 דאלער, איך בין אזוי ברוגז, און איך געב א קנאק אראפ א שיך, פום! איך האב, אוי וויי, אוי וואס האב איך געטון, וואס האב איך געטון, וואס האב איך געטון? און פארשטייט זיך די צווייטע שיך האב איך שוין אראפגענומען שטילערהייט, און איך גיי אריין אין בעט. 5 אזייגער פארטאגס קלינגט מיין טעלעפאן. האלא, יא דאס די שכן אונטן, טוה שוין אויס דעם צווייטן שיך, איך וויל שוין גיין שלאפן, דו טוה שוין אויס דעם צווייטן שיך. רבותי, וואס איז פשט? דאס איז די מציאות פון מי יודע מה ילד, וואס גייט געשען, וואס גייט געשען, נו טוה עס שוין, זאל שוין געשען, זאל שוין געשען, יא. רבותי, לאמיר מאכן זייער קלאר. פחד איז א געפערליכע זאך. פחד איז א געפערליכע זאך. יעצט וואס געשענט ווען מען ווייסט נישט וואס גייט געשען? איז די מח הייבט אן ארבעטן, און מען הייבט זיך אן פארציילן אייגענע מעשות. מען מאכט אליינס די עתיד, יא מען באשאפט אינעם קאפ די עתיד. וועלכע מעשות פארציילט מען זיך אין קאפ ווען מען איז אין פחד? מען פארציילט מעשות וואס מען האט שוין אמאל געליינט, מען האט געליינט מעשות וועגן די צווייטע וועלט קריג, מען האט געליינט מעשות פון ספאנישע אינקוויזיציע, יא, און מען הייבט אן, ס'הייבט אן גיין, די קאפ הייבט אן לויפן אויף דעם וואס איך האב געליינט ווען איך בין געווען א אינגל פון 10 יאר אלט האב איך געליינט א מעשה וואס דארטן האט זיך עס געענדיגט אז מען האט גענומען צום סוף דעם איד די אנוס פון גירוש ספרד, מען האט אים אויפגעהאנגען אויף א הויכע בוים, און גלייך אין קאפ הייבט מען אן, אה, ס'איז דא, און אזוי הייבט מען אן קומען צו מסקנות אז השם ירחם, דאס גייט דא געשען, אזוי גייט באלד אויסזען די גאנצע מדינה, אזוי גייט אויסזען די גאנצע וועלט, און מען מאכט זיך מעשות, מען הייבט אן אליינס צו פאבריצירן מעשות, און אונזער מחשבה איז א מומחה צו מאכן מעשות, ס'איז נישט דא קיין בעסערע בעקער פון באקן מעשות ווי אונזער מח, אונזער מח טוט א מורא'דיגע ארבעט. כ'מיין כ'מיין מ'האט גענוג מסביר געווען אביסעלע אין די פאר מינוט וואס געשענט ווען ווען מ'לעבט אין פחד. רבותי, לאמיר מאכן קודם כל קלאר איין זאך. איין זאך איז, לאמיר זיך מוחל זיין דעם אופן, און לאמיר פארשטיין אז ס'איז נארמאל אז אונז האבן מורא. דאס איז די ערשטע זאך. ס'איז נארמאל, יא, אונז זעמיר בשר ודם, אונז זעמיר בשר ודגים וכל מטעמים, און ס'איז נארמאל אז אונז האבן מורא, ס'איז א נארמאלע זאך. ס'איז נארמאל. אבער רבותי, לאמיר דא אריינגיין אין א סעקונדע. און יעצט לאמיר רעדן וויאזוי א איד דארף צו רעדן. לאמיר געדענקן איין זאך, דער מושג פון וואס וועט זיין איז עתיד. עתיד באלאנגט נאר צו איינער וואס הייסט בורא עולם. א בורא האט מיט עתיד. נאר דער וואס איז שולט אויף עתיד, נאר דער וואס איז דער באלעבאס אויף עתיד, קען טראכטן וועגן עתיד און דואג זיין לעתיד. אונז זעמיר נבראים און אונז האמיר גארנישט מיטן עתיד. גארנישט אייגנטליך, אונז האמיר נישט מיטן עתיד. אונז האמיר תפילה וואס אונז קען מיר דורך דעם משנה זיין א עתיד, אבער אונז קען מיר נישט מחליט זיין די עתיד. So אויף אלע גוט יאר פארוואס זארגסט זיך אויף א זאך וואס באלאנגט נישט צו דיר? אוודאי דו וועסט זיך מוזן זארגן אויף עפעס וואס דו קענסט עס נישט דערהייבן, אוודאי זעסטו אויס אזוי ווי דו זעסט אויס. לאמיר זיך פארשטעלן אז מען האלט אינמיטן א flight, אינמיטן א טיסה, מען פארט פון ארץ ישראל קיין אמעריקע, אדער פון אמעריקע קיין ארץ ישראל, שוין, מען פארט א לאנגע טיסה, מען האלט בערך פיר פינף שעה אריין אין די flight, שטייט אויף דער pilot, דער טייס, ער שטייט אויף, און ער קומט צו, דארטן אינמיטן עראפלעין, דארטן זיצט א יונגל פון 12 יאר, א בחור'ל פון 13 יאר, זאגט אים טו מיר א טובה, מען האט מחליט געווען אז דו גייסט ממשיך זיין די טיסה, איך האב נישט קיין כח יעצט, דו קום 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 אהער, און ער זעצט אים אוועק אויף זיין בענקל, דו פיר יעצט דעם עראפלעין פון דא ביזן סוף נסיעה, ביזן סוף, דו וועסט מאכן די נחיתה, מאך די גאנצע זאך. זיצט דארטן דער בחור'ל, ער קוקט זיך ארום, ס'איז דא 500 קנעפלעך, ער ווערט, ער ווערט, ער באקומט, ער באקומט א סחרחורת נאר פון זען אזויפיל קנעפלעך, קען זיין לעבן נישט אזויפיל קנעפלעך. ער קוקט זיך, וואס דארף מען דא טון? זאגט ער, כ'ווייס נישט. דו קענסט, ביסט א בחור, האסט כוחות, האסט די יכולת, פיר ווייטער דעם עראפלעין. So אז דער אינגל גייט נישט שטארבן פון פחד אכט מאל, איז ער א צדיק. ער קען קוים פארן א אופניים קען ער קוים פארן, וואס געסטו אים א מטוס צו פארן קענסט מיר זאגן? ער קען דאס נישט, ער קען דאס נישט באהאנדלען. רבותי, זארגן זיך אויף עתיד איז בערך אזוי ווי א קליין קינד זעצט זיך אוועק פירן א גרויסן עראפלעין. די אונז האמיר גארנישט איינגעלייגט מיט עתיד, וואס זייט ווען באלאנגט עתיד צו אונז? עתיד איז אונזערס? עתיד באלאנגט צום בורא עולם. ס'דא א בורא עולם וואס ער פירט שוין די וועלט פאר 5774 יאר גאנץ גוט, 84 יאר, ער פירט עס גאנץ גוט, ער וועט עס ווייטער פירן גוט, ער וועט עס פירן גוט, ער דארף נישט אונזער help, ער קען אליינס פירן די וועלט, לאז אים זיך זארגן פאר די עתיד, לאז אפ, ס'באלאנגט נישט צו אונז בכלל, ס'האט גארנישט מיט אונז, קוים וואס אונז געבן זיך א עצה מיט אונזער הווה, יא קוים, ווי האט אמאל א איד געזאגט. איך בין נישט מער ווי א מענטש, און אמאל בין איך דאס אויך נישט. אפילו דאס בין איך אויך נישט אלעמאל. רבותי, אונז האבן מיר גארנישט מיט אונזער עתיד. די עתיד דארף מען אוועקגעבן צום בורא עולם. דעריבער רבותי, אז דו ווייסט סיי ווי סיי נישט וואס גייט זיין מארגן איבערמארגן, פארוואס לאזטו דיין מח, דיין מחשבה, דיך איבערנעמען מיט אלע שרעקעדיגע סארטן מחשבות וואס קען זיין, אויב אין די צייט קען מען אריינפאקן דארטן אמונה, מען קען אריינפאקן דארטן חיזוק, מען קען אריינפאקן מעשות פון צדיקים, מעשות פון דורות צוריק ווי די אייבערשטער האט געהאלפן, וויפיל מעשות איז געווען ביי אונז אידן במשך אלע דורות פון ישועת השם כהרף עין, וויפיל מעשות איז דא ביי אונז אידן ווי דער רבונו של עולם האט אין א סעקונדע געהאלפן, פארוואס זאל מען נישט אריין האקן אריינזעצן אין אונז, אין אונזערע קינדער, אין אונזער גאנצע משפחה, נאר אזעלכע סארט מעשות, אונז ווייסט מען רבותי, ביי אונז חסידים ווייסט מען דאך אז ס'איז מקובל פון צדיקים אז ווען א מענטש האט א געוויסע פראבלעם, א געוויסע צרה, זאל ער פארציילן א מעשה פון א צדיק. וואס ביי יענעם צדיק איז געשען די זעלבע מעשה, און דאס קען ממשיך זיין א ישועה, קען ממשיך זיין א ישועה. ס'דא א פסוק אין עקב, אל תירא מהם, יא, כי אויב ס'וועט זיין די גוים ארום ענק, און ענק ארום נעמען, זאגט דארטן די תורה, אל תירא מהם, נאר וואס דען, זכור תזכור את אשר עשה ה' אלוקיך בצאתך ממצרים. דאכט זיך דער תפארת שלמה זאגט, אל תירא מהם, דארפסט נישט מורא האבן פון די יעצטיגע פראבלעם אז די גוים נעמען זיך צו דיר, פארוואס? דורך דעם וואס זכור תזכור עס דערמאנען מיט דיין מויל די מעשה פון יציאת מצרים, עס פארציילן א סיפור פון יציאת מצרים, וועסטו ממשיך זיין א ישועה יעצט אויכעט. רבותי, אונז דארפן וויסן דאס איז דאס איז נישט נאר חוץ די כח הסגולי וואס ליגט אין דעם, איז דאס בדרך הטבע אויכעט. ווען א מענטש טראכט פרייליכע מחשבות, ער טראכט פרייליכע זאכן, ער טראכט אז דער רבונו של עולם קען העלפן אין א רגע, ער טראכט אריין אז, לאמיר זיין זייער אפן, אבער ארץ ישראל איז שוין מלומד בניסים, כ'מיין ארץ ישראל איז שוין מלומד וויפיל מאל ס'איז שוין געשען מעשות און דער אייבערשטער האט געהאלפן, דער כי לא יטוש ה' עמו ונחלתו לא יעזוב, ס'וועט אריבערגיין, ס'וועט אריבערגיין, ס'וועט נישט בלייבן אויף אייביג אזוי, ס'וועט נישט בלייבן אויף אייביג, מען טראכט די סארט מחשבות, מען בארואיגט זיך, מען לייגט אריין, מען נעמט זיך א חסידישע ספר וואס מען לערנט דאס, מען נעמט א מוסר ספר, א השקפה ספר וואס מען לערנט די זאכן, מען גייט אריין אין אזא אנדערע סארט וועלט, ווערט מען רואיג, ס'איז א מציאות אז מען ווערט רואיג. און רבותי, איך בין נישט דער מענטש צו זאגן קיין מוסר וואס נישט צו טון, אבער ס'איז כדאי נאכאמאל איבער צו חזר'ן, רבותי, נייעס הרג'עט אונז, נייעס הרג'עט אוועק א מענטש, איך ווייס, די תאווה איז צו וויסן א גאנצע צייט עפעס נייעס, וואס וואס גייט פאר, וואס גייט פאר, אוודאי דארף מען וויסן עפעס, מ'קען דאך נישט לעבן סתם אזוי דאס, אבער וואס דארף מען וויסן די אלע פרטים? וואס דארף מען וויסן יעדע פרט ופרט, ס'איז געשען אזוי, האסט געזען דאס, האסט געזען יענץ, און דער איז מכבד יענעם צו קוקן אויף דעם WhatsApp, און דער קוקט אויף דעם קליפ, בואו נדבר מקילע, וואס, וואס, לאמיר יעצט נישט אריינגיין, איך וויל יעצט נישט מאכן פון דעם שמועס א טעכנעלאגיע שמועס, נישט דאס איז יעצט די נקודה, אבער איך רעד פשוט פאר אונזער געזונטהייט, וואו ביסט נארמאל? וואס קוקסטו אויף אזעלכע זאכן? אונז זעמיר דאך אידישע קינדער! די אידישע קינדער זענען היינט א נייע משוגעת, מ'האלט אין איין לייגן אזא שטיקל, עס הייבט זיך אן פריער, לא לבעלי לב חלש, לא לבעלי, נישט לא לבעלי לב חלש, לא לבעלי לב יהודי, א איד קוקט נישט אויף אזעלכע זאכן, וואס איז לב חלש? איך בין א לב חזק, מען מאכט זיך נאריש, וואס האסטו מיט די מינע זאכן? וואס קוקט מען אויף די מינע זאכן? ס'האט גארנישט מיט אונז רבותי, זיין זייער קלאר, ס'האט נישט מיט אונז. נאר וואס דען? ס'דא אזא הרגשה, וואס? כ'וועל נישט וויסן די נייעס? לאמיר כאפן, וואס איז די הרגשה? ס'דא א מורא'דיגע הרגשה ביי א מענטש, אז ער מוז א גאנצע צייט זיין, ער מוז זיין א חלק פון די מעשה, ער קען נישט זיין אינדרויסן, ער מוז אלץ וויסן, יא, איך פארשטיי, איך קום אין שטיבל ביינאכט, דארף איך פארציילן, איך דארף דאך זיין א חלק פון די מעשה. אהא, און לכבוד דעם אבער ביסטו גרייט צו האבן די הרגשה פון דיכאון, פון מרה שחורה, ביסט גרייט אריינצוגיין אין פחד פאר די גוטע הרגשה אז ביסט א קנאקער, יא, פרעג איך דיר, ס'לוינט זיך צו האבן די הרגשה אז דו ביסט א קנאקער, און לכבוד דעם האבן די אנדערע הרגשה פון זיין צובראכן, צוזעצט, לוינט זיך אלץ פאר די הרגשה? דערמאנט מיך א מעשה. ס'איז געווען אמאל א דערפל אינדערהיים, אין א דערפל אינדערהיים איז געווען אידן, יעדער איינער ביים דערפל האט געהאט אפאר ציגעלעך, אפאר קאטשקעלעך, און א קי האט דאך יעדער איינער געהאט. איז געווען איינער אין דארף וואס זיין קי האט נישט געגעבן קיין מילך, האט נישט געגעבן קיין מילך. עס קומט יעדן טאג מנחה מעריב, אלע אלע דארפס אידן קומען זיך צאם, און יעדער הייבט אן פארציילן וויפיל מילך זיין קי האט היינט געגעבן. מיין קי האט היינט געגעבן פיר pint מילך, ווי פינף, און ער נעבעך זיצט דארטן פארשעמט. ער קען זיך גארנישט אנרופן, וואס זאל ער זאגן נאכאמאל און נאכאמאל אז זיין קי נעבעך קען נישט געבן קיין מילך, און אזוי יארן לאנג נעבעך דער מענטש ווערט פארשעמט, איך בין אזוי נישט קיין חלק פון די society, איך בין אזוי נישט קיין חלק פון די חברה, אלץ געבט מילך איך נישט. ויהי היום דער אייבערשטער האט געהאלפן, ס'איז געשען א מגיפה, אלע קיען זענען געשטארבן, אלע! דער עולם דרייט זיך מיט די נאז אראפ, ער קומט אריין אין שול מיט א שמחה וששון, רבותי איך קען נישט גלייבן, וואס? מיין קי איז געווען די ערשטע צו פייגערן, די ערשטע! מיין קי האט געפייגערט די ערשטע פונעם גאנצן דארף! זאגט מיר וואס איז די גרויסע שמחה? וואס איז די גרויסע שמחה? סוף כל סוף בין איך געווארן די ערשטע! סוף כל סוף בין איך די ערשטע! די צודרייט אבער די קי איז טויט! קיין חילוק! וואס א חילוק טויט לעבעדיג? איך בין א חלק פון די זאך! איינמאל פאר אלעמאל בין איך א member אין דעם community, איך בין נישט עפעס איינער אליינס! אזוי זעט מען אויס ווען מען דארף זען יעדע שטיקל נייעס. וואס האסטו פון זען די נייעס? אז איך ווייס אלעס. יא, אבער וואס האסטו? ליידער די מצב איז נישט גוט דארט. וואס וואס קוקסטו דארטן? וואס האסטו מיט דעם? פארוואס זאל מען זיך אריינלייגן זאכן אין קאפ? רבותי איך וועל זאגן אביסל מער באופן השקפה. אויב אויב בין איך גערעכט מיט די בחינה וואס איך זאג, איך האף אז איך האף אז איך זאג ריכטיגע ווערטער. מיר וויסן אזוי, אסאך מאל די רבונו של עולם גיבט א פעקל פאר א מענטש, איך מיין ביי די טעג פון קאראנע האט מען עס אסאך מסביר געווען, לאמיר זאגן נאכאמאל, אמאל ליידער א מענטש באקומט א פעקל פונעם אייבערשטן. ער האט אפילו נישט קיין בחירה, די אייבערשטער האט אים געגעבן, לאמיר זאגן רחמנא לצלן, עס גייט אוועק א מענטש פון די וועלט, און דער מענטש האט איבערגעלאזט א פרוי, ער האט איבערגעלאזט קינדער, און זי ווערט א אלמנה, און די קינדער ווערן יתומים, און זיי האבן נישט קיין בחירה, ס'איז א מציאות, די אייבערשטער האט זיי צוגענומען דעם נשמה, פיין. ס'דא אמאל וואס די אייבערשטער געבט נישט קיין פעקל פאר א מענטש, געבט אים נישט. פארוואס געבט ער אים נישט דעם פעקל? ווייל דער רבונו של עולם ווייסט אז ס'איז נישט פאר אים, ס'איז נישט זיין פעקל. גייט דער מענטש מיט זיין אייגענע בחירה, אבער ער האלט מיט דעם פעקל. ניין, איך מוז וויסן יעדע פרט פון דעם פעקל. און שפעטער זאגט ער, רבונו של עולם, איך האלט עס נישט אויס. אוודאי האלטסטו נישט אויס, ווייל ס'איז נישט דיין פעקל. וואס ביסטו אריינגעקראכן? דאס באלאנגט נישט צו דיר, דאס האט נישט מיט דיר. מען דארף וויסן אז ס'איז עת צרה ליעקב, און מען דארף מתפלל זיין, אבער אריינגיין אין די פרטים ווי אזוי ס'איז געשען און וואס, און די אלע לשונות, און מ'האלט אין זיך, רבותי מ'מוז זיך כאפן, דיבור, דיבור איז משפיע אויפן מענטש אלעס, יעדע מאל וואס מ'געבט א זאג די ווארט, ס'איז א שעת מלחמה, ס'איז א שעת מלחמה, ס'איז א מלחמה, ס'איז נאך זייט די שואה נאכנישט געווען אזאנס, זאג זאג יא, זאג זאג די ווערטער, לייג דיך אריין א מרה שחורה, נאך נאך נאך, הער אויף זאגן די ווערטער, הייב אן זאגן, ס'איז א שעת קרבת אלקים, עמו אנכי בצרה, דער רבונו של עולם איז מיט אונז צוזאמען, די ווערטער זאג, אה, דער רבונו של עולם איז נאך קיינמאל נישט געווען אזוי נאנט מיט אונז ווי יעצט, ווייל דער רבונו של עולם כלני מראשי כלני מזרועי, ווען ס'איז נישט גוט פאר זיינע קינדערלעך וויינט ער מיט מיט אונז, איז ער מיט אונז צוזאמען, איז ער א חלק פון אונז, אונז זעמיר נאך קיינמאל נישט געווען אזוי נאנט צו אים אזוי ווי יעצט, קרוב השם לכל קוראיו, זאג די ווערטער, ניין מ'האלט איין זיך ארויפגיסן, מלחמה איז א מלחמה, ש וואס וועט דא זיין, וואס וועט דא זיין, נו וואס וועט טאקע זיין, איך ווייס נישט, דו פירסט די וועלט, וואס זאגסטו מיר קאפ איין, וואס וועט דא זיין, וואס איז דיינע געשעפטן וואס וועט דא זיין, ס'איז דא איינער וואס ער הייסט די בורא, און ער נעמט שוין קער פון דעם וואס וועט דא זיין, לאז עס אפ, ניין, איך דארף אים העלפן אביסל, ער דארף א סגן, לאז אים אפ, דו זיי דיך נאר מחזק, אונז האבן דאך א גוטן טאטן אין הימל וואס ער זעט אונז און ער איז משגיח אויף אונז, און דער זעלבער באשעפער הייסט אונז צו זיין בשמחה אפילו אין אזא פאל. איז נאכאמאל, איך מאך נישט אוועק חס ושלום, ס'איז דא די הנחיות וואס מען דארף זיך פירן, וואס מען דארף טון, 100% דאס יא, אבער חוץ פון דעם לאמיר עוסק זיין אין גוטע זאכן, רבותי, ס'איז א נייע ווינטער, ווי שווער ס'זאגט זיך, אבער מ'דארף עס זאגן, ס'איז א נייע ווינטער, ס'איז א פרישע יאר, פרישע התחלות, מ'האלט יעצט נאך שמחת תורה, לאמיר נעמען א חומש'ל, חומש פרשת בראשית, לאמיר לערנען געשמאק חומש רשי, ס'ברענגט דיך אריין אזויפיל שמחה, שמחה מיט די כולל בגימטריא חומש, קען נישט זיין בעסער פון דעם, מ'נעמט א חומש, אה! מ'לערנט די געשמאקע פסוקים פון בריאת העולם, געשמאק, געשמאק רבותי, ס'איז הייליגע ווינטערדיגע נעכט קומען יעצט אן, מ'איז זיך מחזק מיט ספרי מוסר, ספרי השקפה, און רבותי לאמיר געדענקן נאך א זאך, וויפיל חסדים טוט דער אייבערשטער מיט אונז יעצט אינמיטן די פראבלעם, כ'וועל ענק פארציילן א מבהיל'דיגע זאך וואס כ'האב געהערט דעם חול המועד, דעם חול המועד סוכות, דעם חול המועד סוכות איין נאכט האב איך געטראפן א איד, וואס דער איד איז געווען ממש ווי א בן בית ביים גרויסן גאון און משפיע רבי אביגדור מילער זכר צדיק לברכה, דא אין אמעריקע האט מען געוואוסט רבי אביגדור מילער איז געווען איינער פון אונזערע, מ'קען זאגן פון אונזערע גרעסטע גדולים דא אין אמעריקע, נישט אוועק אזוי לאנג צוריק, גדולים אין די השקפת החיים און וויאזוי א איד דארף לעבן מיט אמונה און בטחון, רבי אביגדור, רבי אביגדור, פון רבי אביגדור קען מען רעדן טאג און נאכט, האט ער מיר פארציילט א מעשה, רבי אביגדור האט געהאט א אייניקל, וואס די אייניקל איז געפארן אויף ארץ ישראל, איך מיין אז די אייניקל איז געפארן בר מצוה האבן אין ארץ ישראל, און ליידער איז עפעס געשען און ער איז אוועק פון די וועלט אין ארץ ישראל, רבי אביגדור זיצט דא אין אמעריקע און זיין אייניקל א בחור'ל איז אוועק פון די וועלט, און רבי אביגדור איז דא אין אמעריקע, און מען האט געוואלט אז ער זאל מספיד זיין אויפן טעלעפאן זאל ער מספיד זיין, מען דארף אביסל קענען רבי אביגדור מילער צו כאפן וואס ער האט דא געזאגט, ער האט געזאגט איין מינוט, ווען קומט אויס די לוויה? די לוויה וועט אויסקומען ווען דא איז אינמיטן די נאכט, ניין. ניין. איך שלאף 7 שעה א נאכט. איז נישט דא, דאס איז חוק ולא יעבור. 7 שעה א נאכט שלאף איך. איך גיי נישט אינמיטן די נאכט אויפשטיין פון דעם שלאף און מספיד זיין. אויב וויל, זאל יעצט ברענגען דא א tape. כ'וועל יעצט דא מקליט זיין דעם גאנצן הספד. און אזוי קען מען טון. אזוי קען מען טון. זיבן נאכט שלאפט מען. 7 שעה א נאכט שלאפט מען. רבי אביגדור מילער מיט זיין קלארקייט אין זיין לעבן. און אזוי איז געווען, מען האט געברענגט דעם tape און רבי אביגדור האט זיך צעוויינט און האט מספיד געווען דעם אייניקל און מיט מאמרי חזל מיט אלעס און מצדיק געווען אויף זיך דעם דין. פון דארטן איז רבי אביגדור גלייך געגאנגען געבן זיין שיעור, ס'איז געווען א שיעור חומש רשי, האט ער געגעבן א שיעור, ס'איז געווען דאכט זיך ליל שישי, רבי אביגדור געגאנגען געבן זיין שיעור, זאגט מיר דער איד, דער שיעור איז אנגעגאנגען נישט נאר נארמאל, דאס איז עפעס א מין פרייליכע שיעור, רבי אביגדור זאגט אפאר ווערטלעך כדרכו ביים שיעור, ס'איז ממש א פרייליכע פרייליכע שיעור, מ'האט געקענט מיינען אז ער האט פריער געהערט א בשורה אז זיין אייניקל איז א חתן געווארן, ממש אזוי. מ'האט געענדיגט די שיעור פארציילט מיר דער איד ער איז צוגעגאנגען צו רבי אביגדור, זאגט רבי ילמדנו רבינו ווי אזוי טוט מען דאס? ווי אזוי איז דאס געשען אזא מין זאך, רבונו של עולם וואס איז פשט פון דעם? האט אים רבי אביגדור געזאגט איך וויל זאלסט זיך פארשטעלן א מינוט אזא מין בילד, אזא מין בילד. דו האסט א בנין ערגעץ אין אמעריקע, א הויז וואס איז דיין הויז, און דו האסט דארטן איינוואוינערס, תושבים, דיירים וואס וואוינען, זיי צאלן דיר שכר דירה יעדן חודש, רענט. יעדע חודש קומט אריין שכירות א מחיה. שוין. ויהי היום איין טאג, דער באלעבאס פון דעם דירה, פון די הויז, זיצט שבעה. ער זיצט שבעה. דאן האב איך אוועק א טראגעדיע זיצט אינדערהיים. אבער ערגעץ אינמיטן די שבעה איז געקומען די טאג סוף חודש וואס די עולם צאלט די רענט. וואס קלערסטו דער יושב שבעה עט נעמען די געלט יענע דאס אדער עט נעמען די געלט אלץ אריינלייגן אין פח אשפה ווייל אינמיטן שבעה יעצט וואס עט נעמען די געלט פאר זיך? אוודאי עט ער נעמען פארוואס? ביסט דאך אינמיטן ביסט דאך יעצט בצער, צער איז צער אבער די געלט קומט ווייטער אריין וואס האט איינס מיטן צווייטן? זאגט איך וויל דו זאלסט פארשטיין, ווען דער רבונו של עולם גיבט א צער פאר א מענטש, ער גיבט אים א צער, אבער אין די זעלבע צייט שיקט ער אים ווייטער אריין חסדים, איך אטעם ווייטער, איך זע, איך הער, איך שמעק, איך גיי, איך קום, איך קען אויפשטיין, איך קען קומען, איך קען רעדן, איך קען עסן, איך קען לערנען, איך קען, די חסדים פארן ווייטער, און איך זאג, ניין, רבונו של עולם, אינטערעסירט מיר נישט קיין איין חסד יעצט, אלעס אויף די זייט, האסט מיר געגעבן א פאטש, איך וויל נישט וויסן פון גארנישט, יא אבער אין די זעלבע צייט וואס איך געב דיך די פאטש, באגיס איך דיך מיט חסדים, ניין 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 די אלע חסדים נישט אינטערעסאנט יעצט, יעצט איז מען נאר, ניין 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 רבותי מען דארף וויסן איין זאך, אונזער לעבן איז נישט נאר די זאך וואס געשענט יעצט, ס'איז נישט נאר דאס, ס'איז אויך דאס, ס'איז אויך דאס, ס'איז זייער שווער, ס'איז זייער זייער שווער וואס גייט יעצט פאר אין ארץ ישראל, זייער שווער, אבער ס'איז נישט נאר, דיין לעבן איז נאך מורכב מיט נאך אסאך אסאך גוטע חלקים וואס די אייבערשטער געבט דיר, אין די זעלבע צייט לעבסטו, אין די זעלבע צייט ברוך השם ביסט געזונט, האסט קינדערלעך, דו גייסט, דו קומסט, זייער אסאך זאכן, יא ס'איז אויך דא די פחד, אבער ס'איז נישט נאר די פחד, אונז קען מען נישט אין דעם זעלבן צייט געבן א רוק אוועק אלע חסדים וואס די אייבערשטער האט אונז געהאט, כל זה איננו שווה לי, איך האב יעצט דער פחד, און נאר מיט דעם בין איך פארנומען, און ווילאנג ס'גייט זיך נישט בארואיגן, ס'גייט נישט אזוי, אין די זעלבע צייט דארף מען קענען אריינטראכטן וויפיל גוטע זאכן איז דא. און רבותי צום סיום דער דריטער חלק, וואס וויל דער רבונו של עולם פון אונז? יא, אונז האבן שוין אסאך מאל גערעדט וועגן דעם, נישט אלעמאל וויל דער רבונו של עולם פון אונז, ווי שטארק דער רבונו של עולם וויל אונז, ער וויל אונז, ער וויל אונז האבן. ס'איז נישט אזויפיל וויפיל ער וויל פון אונז, אונז זענען אלעמאל פארנומען מיט, נאר א קשיא, רבונו של עולם וואס ווילסטו יעצט? וואס ווילסטו? זאג, מ'האט עפעס א קליין אינגעלע וואס נודזשעט טאטי, טאטי, שוין וואס ווילסטו יעצט? ווילסט א candy? נעם, נעם און גיי געזונטערהייט. שוין וואס וויל ער פון אונז יעצט? וואס וויל ער? שטייט און נודזשעט, קול דודי דופק, האקט אין קאפ אריין, שוין רבונו של עולם וואס דארפסטו יעצט? שמירת שבת? שמירת שבת, נעם דעם שבת, שוין רבונו של עולם האסט באקומען דיין שבת? שוין יעצט לאז מיך אפ, לאז מיך לעבן ווייטער. דער רבונו של עולם וועקט אונז אויף, ער וויל אונז האבן מיט אים צוזאמען, ער וויל אונז זאלן זיין נאנט, אונז האלטן נאך ראש השנה, יום כיפור, סוכות, אונז זעמיר זיך אזוי געדביקות מיטן אייבערשטן, רבותי לאמיר קענען אויסנוצן דעם צייט, ס'איז נישט קיין גרינגע צייט, אבער די מציאות איז אז טאקע אין אזעלכע טעג ווערט מען נענטער, אין ארץ ישראל איז דא א משונה'דיגע התעוררות יעצט, פרייע פרייע אידן ליינען ליינען יעצט קרישמע צום ערשטע מאל, מען לייגט תפילין אין די טעג, ס'איז דא א געוואלדיגע התעוררות, ליידער קומט עס אויף אזא מין אופן אבער די מציאות איז אז אין אזעלכע טעג ווערט נתעורר אזויפיל, די עכטע איד קומט ארויס, די עכטע דיימאנט. וואס הייסט א נפש יהודי קומט אזוי שטארק ארויס אין די טעג, לאמיר קענען נעמען דעם עת רצון און ווערן בעסער כל אחד בדרגא דיליה, אן אזויפיל אריינטראכטן פארוואס איז עס געקומען און וואס פונקטליך וויל דער אייבערשטער פון אונז, און לאמיר דאס פאררעכטן און שוין, און אונז התפשרתי עם קוני, רבונו של עולם האסט געדארפט דאס, האסט באקומען, א גוטע נאכט. ניין, לאמיר אונז אליינס בעסער ווערן. וואס? ווייס נישט וואס, יעדער איינער כל אחד בדברים שלו, ס'איז זיכער רבותי אז די מושג פון. שנאת חינם איז אלעמאל א נושא וואס ווען ס'קומט אזא מין זאך מוז מען זיך מעורר זיין, צוריק אנהייבן, אנהייבן לעבן גוט מיט אונזערע חברים, לעבן גוט מיט אונזערע ברידער, לעבן גוט מיט אונזערע שכנים, נישט קיין חילוק וואס יענער האלט און וואס דו האלטסט, לאז שוין אפ, ווער דארף האבן די שנאה, וואס פעלט אויס די שנאה, וואס פעלט אויס די שנאה, שנאה קומט נישט אריין. הרב הצדיק ר' מיילעך בידערמאן האב איך אמאל געהערט פון אים דעם ווארט, כ'ווייס נישט וועם ער האט עס נאכגעזאגט, אבער אונז ווייסט מען אז ס'דא א של יד מיט א של ראש, יא, ס'דא א של יד מיט א של ראש, ביי ביידע תפילין ס'דא פיר פרשות, די חילוק איז נאר, אין די של ראש ליגן די פיר פרשיות באזונדער, אין די של יד איז אלע פיר פרשיות אויף איין קלף, האט ר' מיילעך געזאגט אזוי, וואס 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 ברענגט עס ארויס? של ראש כנגד המוח איז דא פיר באזונדערע זאכן, דעות מעג זיין אנדערע, די האלט אזוי און די האלט נישט ווי דיר. די האלט אזוי, אבער אין הארץ זענען אונז אלע די זעלבע. פארוואס דארף מען אין הארץ אנהייבן זיין פיר אנדערע סארטן? דעות יא, די האלט אזא שיטה און די האלט אזא שיטה, די האלט ווייסע זאקן, די האלט שווארצע זאקן, לאז שוין אפ. אבער אין הארץ דארף מען אונז אלע זיין די זעלבע. רבותי, עס קומט אזא, עס קומט אזעלכע טעג אין ארץ ישראל, און מען הייבט אן פילן ווי פלוצלינג מען הייבט זיך אן מאחד זיין, מען הייבט זיך אן מאחד זיין, אידן ווערן נענטער איינער צום צווייטן. דער וואס איז נעכטן געווען א שונא איז יעצט פלוצלינג ווייסט פלוצלינג מען בעט זיך איבער רבותי לאמיר קענען אויסנוצן. דעם זמן, און רבותי לאמיר אנגרייטן די וועלט צו א גאולה שלימה, לאמיר אנגרייטן א וועלט צו די גאולה שלימה, ס'קומט באלד די גאולה שלימה, ובאו האובדים מארץ אשור והנדחים מארץ מצרים, והשתחוו לה' בהר הקודש, אלץ קומט צוריק, אלץ ווערט איינס, דער רבונו של עולם וויל שוין ברענגען די גאולה, מען זעט קלאר ווי דער רבונו של עולם האט יעצט געוויזן קלאר אז דער גאנצע כוחי ועוצם ידי פון די מדינה, הא-הא-הא, וואס איז גארנישט א פורים שפיל, ס'איז א זייפן בלאז די גאנצע מעשה, די גאנצע מעשה איז גארנישט, וואס ווייזט אונז די אייבערשטער מיט דעם? השם רואי! און אויב ס'איז השם רואי איז לא יחסר, אויב ס'איז השם רואי איז לא יחסר, זאל זיין וואס זאל נאר זיין ארום, ווילאנג מ'וועט זיך פארלאזן אויף בשר ודם אזוי וועט מען ליידער אויסזען, די סעקונדע וואס מ'וועט לויפן צו אונזער עכטע טאטע, וואס דער טאטע טוט וואס ער וויל און ער פירט עס ווי אזוי ער וויל, און מ'וועט זיך מתקרב זיין צו אים, און רבותי אזוי ווי מ'האט אנגעהויבן די שמועס לאמיר עס אויך צוענדיגן, תפילה, תפילה, לאמיר מתפלל זיין די טעג, אז מ'האט שוין סיי ווי סיי מורא, לאמיר נעמען דעם פחד און עס אריין לייגן אין תפילה, לאמיר עס אריין לייגן רבונו של עולם פון דיר האב איך מורא, האלקים עשה שיראו מלפניו, ס'איז די יארצייט יעצט פון הייליגן בארדיטשובער רב, רבותי, גדולים צדיקים במיתתם יותר מחייהם, ס'איז פשוט אז די הייליגער בארדיטשובער רב רודערט יעצט, ער רודערט יעצט, און האט אויף וואס צו רודערן, כלל ישראל אין אזא מין דור השפל תשפ"ד, מען זעט נאך אויס אזוי ווי מען זעט אויס ברוך השם, אידישע קינדער לייגן תפילין, און אידישע קינדער היטן שבת, און מען טוט מצוות און מעשים טובים, און חסד, חסד, וויפיל חסד האט זיך יעצט געגאסן יעצט אין דעם חודש תשרי, וויפיל חלוקות איז געווען, וויפיל, אונז האמיר זיך נישט וואס צו שעמען, אונז האמיר זיך נישט צו שעמען, דער רבונו של עולם האט נאכנישט קיין בעסערע פאלק ווי אונז, ניין, נישט טרעפן קיין בעסערע, אונז זעמיר נאך אלץ דער גוטע פאלק. לאמיר זיך קענען מחזק זיין און דער אייבערשטער וועט העלפן בקרוב ממש וועט מען זיך ארויסזען פון דעם, און ס'קען זיין רבותי אז ס'וועט נאך בלייבן זייער זיסע זכרונות פון די טעג, אויב מען נעמט די טעג ווי ס'דארף צו זיין און מ'איז זיך מחזק מיט די משפחה און מ'רעדט די גאנצע צייט דיבורי אמונה דיבורי חיזוק, ס'איז יתכן מאוד אז ס'גייט אריבער א תקופה מ'קוקט צוריק דו ווייסט ס'איז טאקע געווען א שווערע צייט, זייער א שווערע צייט, מ'האט געהערט נישט גוטע בשורות, אבער אין די זעלבע צייט איז מען געווארן שטערקער, איז מען געווארן בעסער, און ס'איז זייער אסאך דברי אמונה וחיזוק וואס מיר אלעמאל פלאפלט מען, און יעצט האט מען עס אזוי מפנים געווען, מ'האט עס עכט אריינגעברענגט, ס'איז געווארן חיי המעשה. שכוח רבונו של עולם אויף דעם זאך אויכעט, די אייבערשטער זאל העלפן ס'וועט אונז לייכטער ווערן בקרוב, און זאל מיר זוכה זיין בקרוב ממש, ביאת משיח צדקינו במהרה בימינו אמן.